Elidir a'r Tylwyth Teg. Mewn bwthyn clyd ar lannau Afon Nedd, roedd bachgen bach o'r enw Elidir yn byw gyda'i fam. Roedd mam Elidir am i'w mab fod yn offeiriad ar ôl iddo dyfu'n hŷn, ac felly byddai'n ei anfon i'r ysgol yn Abaty Glyn Nedd. Ond roedd Elidir yn casáu'r holl waith caled, a doedd e'n gwrando dim ar ei athrawon. Mae'n well gen i chwarae pêl neu chwarae gyda chylch na darllen, cwynai pan gai ffrae gan un o'r mynech. Na, doedd bywyd ddim yn deg o gwbl ac roedd Elidir wedi cael llond bol. Felly, un prynhawn, penderfynodd ddianc rhag pawb a phopeth. I ffwrdd ag Elidir a haul poeth y prynhawn yn sgleinio ar y ffordd o'i flaen. O, mor braf oedd cael bod allan yn yr awyr iach. Roedd hyn yn llawer dyfyrach na gwers ddiflas mewn hen ystafell dywyll lychlyd gyda'r mynaich. Cerddodd am filltiroedd maith, a'r pellaf yn y byd yr âi, hapusaf yn y byd y teimlai. Ond wrth i'r nos gau amdano'n ara bach, dechreuodd Elidir feddwl am y mynaich ac am ei fam. Byddai'n siŵr o gael andros o ffrae am ddianc o'r abaty a chreu y fath helynt, felly penderfynodd guddio dros nos. O'r diwedd, daeth Elidir at afon fechan, a gwelodd le da i guddio dan y dorlan. Fyddai neb fyth yn chwilio amdano yno, meddyliodd wrth swatio yn y dail crin. Treuliodd y noson honno yn cysgu'n braf dan olau'r sêr a'r lleuad lawn. Fore trannoeth, deffrôdd Elidir i gyfeiliant canu'r adar bach, Ond roedd rhywbeth arall wedi ei ddeffro hefyd. Swnian ei stumog wag. O, roedd arno eisiau bwyd, ond doedd fyw iddo grwydro i chwilio am aeron neu ffrwythau oddi ar y coed. Beth petai rhywun yn ei ddal a'i gosbi am ddianc? Yn y pellter, clywai leisiau'r dynion a'r merched yn chwilio amdano. Felly, arhosodd dan y dorlan gan fynd yn fwy a mwy llwglyd. Ni allai wneud dim ond breuddwydio am bob math o ddanteithion blasus. Llond gwlad o fwyd i dynnu'r dŵr o'i ddannedd. Ie, hwn oedd y diwrnod hiraf a dreuliodd Elidir yn ei fywyd. Erbyn machlud haul, roedd Elidir bron â drysu. Methai gysgu hyd yn oed am ei fod mor llwglyd. Doedd dim amdani felly. Byddai'n rhaid iddo fynd adre yn y bore. Ni fyddai'r gosb waetha yn y byd yn waeth na llwgu fel hyn, meddyliodd. Drannoeth, deffrôdd Elidir ar doriad y wawr ar ôl cwsg annifyr tu hwnt. Llithrodd o'i guddfan dan y dorlan a sefyll ar ei draed. Ah! Ond fel ag yr oedd ar gychwyn cerdded adre, gwelodd ddau bar o lygaid mawr sgleiniog yn syllu arno'n ddigywilydd. Nid oedd Elidir wedi gweld dynion cyn lleied â'r rhain erioed o'r blaen. O, rydw i'n siŵr mai tylwyth teg ydyn nhw, meddai wrth ei hun. Tybed ai o'r twnnel cul ger y dorlan y daeth y ddau? Y, pwy wyt ti a be goblin wyt ti'n ei wneud yma? gofynnodd un mewn llais uchel main. Elidir ydw i. Yr ydw i wedi dianc rhag hen wersi diflas yr abaty, atebodd Elidir yn grynedig. Gwersi? Ych y fi! Tyrd efo ni, a ni fydd rhaid i ti gael yr un wers fyth eto. Chwarae fyddwn ni drwy'r dydd, bob dydd. Ac aeth y tri i lawr y twnnel. Oh, roedd gwên hapus braf ar wyneb Elidir wrth feddwl am yr holl hwyl fyddai'n ei gael yn chwarae gyda'r tylwyth teg. Roedd y twnnel yn dywyll ac yn oer, a dechreuodd Elidir ddifaru ei fod wedi dilyn y ddau dylwyth teg. Ond ymhen hir a hwyr, gwelodd lygedyn o oleuni a gwlad brydferth yn ymddangos o'i flaen. Roedd nentydd ac afonydd yn byrlymu drwyddi a dolydd gleision hardd, ond roedd yr awyr yn ddigon cymylog heb olwg o haul yn unman. Ble ydw i? holodd Elidir wrth i'r ddau ddyn bach ei arwain at gastell mawr godidog. Dyma gartref brenin y tylwyth teg, atebodd un, a'i hebrwng i mewn i neuadd wych. A phwy oedd yno? Yn eistedd ar ei orsedd gyda gweision a morynion prysur yn gweini arno, ond neb llai na brenin y tylwyth teg. Er bod Elidir yn fwy na'r brenin, ni allai beidio â chrynu gan ofn wrth sefyll o'i flaen. Methodd yn lân a'i ateb pan ofynnodd y brenin pwy oedd e a beth oedd arno ei eisiau yng ngwlad y tylwyth teg. Elidir yw ei enw eich mawrhydi, meddai'r tylwyth teg. Mae e wedi dod yma i chwarae gyda ni. Gwych! Ardderchog! atebodd y brenin. Fe gaiff ofalu am fy mab a chwarae gyda fe drwy'r dydd, bob dydd. Weision, ewch ag Elidir at fy mab ar unwaith. Chwarae drwy'r dydd, bob dydd. Nid oedd Elidir yn credu'r peth. O'r dydd hwnnw, ni fu bachgen dedwyddach nag e yn yr holl fyd. Roedd Elidir a'r tywysog ifanc wrth i bodde yn chwarae a chael hwyl gyda'r tylwyth teg eraill. Er eu bod nhw'n llai nag Elidir, medrent chwarae cystal â neb. Roeddent yn marchogaeth ceffyle bychain a oedd yn llai na milgwn bron ac roedd gan bob un wallt hir, trwchus yn llifo dros eu hysgwyddau fel gwallt merched. Sylwodd Elidir nad oedd y tylwyth teg yn bwyta cig na physgod. Ond roedd ei bwyd llaeth a blas saffrwm arno yn fendigedig ac yn llawer gwell na hen ginio sych yr abaty. Doedden nhw fyth yn dweud celwyddau chwaith ac roedd yn gas ganddynt ffraeo a thwyllo. Ond, er mor hardd oedd y wlad a'i phobl, dechreuodd Elidir hiraethu am ei fam ac am ei gartref. Byddai wrth ei fodd yn cael dychwelyd i'w wlad ei hun, dim ond am ddiwrnod. Felly, aeth i ofyn caniatâd y brenin. Fe gei fynd adre am un diwrnod ac un diwrnod yn unig, meddai'r brenin. Ond, bydd yn rhaid i fy ngweision fynd â thi yno a dod â thi yn ôl. A'r bore canlynol, aeth Elidir yn ôl drwy'r twnnel yn llawen. Doedd dim paid ar ddagre mam Elidir pan welodd ei mab yn camu dros riniog i bwthyn bach. Doedd dim paid ar ei holi chwaith, nes yn y diwedd bu'n rhaid i Elidir ddweud wrthi ble roedd e wedi bod. Ond mae'n rhaid i chi addo na ddywedwch air o hyn wrth neb, rhybuddiodd Elidir. Addawodd ei fam beidio sôn wrth neb am y wlad hardd a'r tylwyth teg caredig. Yna, gyda dagre lond ei lygaid, ffarweliodd Elidir â hi a chychwyn yn ôl am y twnnel i wlad y tylwyth teg. Cafodd Elidir ganiatâd i fynd adre sawl gwaith wedi hynny, ac roedd e wrth ei fodd yn adrodd straeon am wlad y tylwyth teg wrth ei fam. Un diwrnod, soniodd wrthi am gêm arbennig roedd e a'r tywysog yn ei chwarae gyda pheli melyn hardd. Um, pan ddoi di adre tro nesa, tyrd ag un o'r peli melyn gyda thi i mi gael gweld pa mor hardd ydynt, meddai ei fam yn dawel, gan ame ma peli aur oeddent. Na, fyw i mi wneud hynny, mam, atebodd Elidir yn ofnus. Dwyn fydde peth felly. Twt lol! Os oes gan y tywysog ganodd o'r peli melyn, siawns na wneiff e weld eisiau dim ond un, meddai ei fam. A chytunodd Elidir yn anfodlon. Un prynhawn, pan oedd y tylwyth teg yn brysur wrth ei gwaith, penderfynodd Elidir fynd ag un o'r peli hardd adref i'w fam. Cudiodd yn y bêl fwyaf, a'i chuddio dan ei grys a sleifio'n llechwraidd at y twnnel. Cychwynnodd gerdded yn araf a thawel. Ond ymhen hir a hwyr, credai ei fod yn clywed sŵn pitran patran traed bach y tu ôl iddo. Dechreuodd redeg, ac fel ag yr oedd wrth geg y twnnel, trodd ei ben a gweld dau o'r tylwyth teg yn rhedeg ar ei ôl. Roedd golwg sarrug iawn ar ei hwynebau. Wrth gwrs, roedd coesau Elidir yn hirach na choesau byrion y tylwyth teg ac felly cyrhaeddodd y bwthyn o'i blaenau. Ond fel ag yr oedd ar groesi'r rhiniog y drws, baglodd Elidir a syrthio ar ei hyd ar lawr. Gollyngodd y belen aur. Rowliodd honno at draed ei fam, ond cyn iddi gael cyfle i gydio ynddi, neidiodd y tylwyth teg dros Elidir, cipio'r belen a rhedeg ar wib o'r tŷ. Wrth basio Elidir, poerodd y ddau arno, gan weiddi, Lleidr! a Bradwr! a phethau cas eraill. Tase ti ond wedi gofyn am un o'r peli, mi fuase ti wedi cael un, y cena drwg, gweiddodd y tylwyth teg. O, oh, teimlai Elidir yn llawn cywilydd, ac roedd e'n benderfynol o ddychwelyd i wlad y tylwyth teg i ymddiheuro am ei ddrygioni. Cerddodd yn ben isel at lan yr afon. Ond er chwilio a chwilio, methodd yn lân a dod o hyd i geg y twnnel. Dychwelodd Elidir i'r abaty, a cheisiodd gael gwared a'i hiraeth am y tylwyth teg a'i gwlad hardd. Gweithiodd yn galed, a daeth yn offeiriad, ond ni allai anghofio amdanynt. Ymhen blynyddoedd, dechreuodd pobl ddod at Elidir o bob cwr o'r wlad i glywed ei hanes. Oh, ond ni allai'r hen ŵr sôn am yr amser da dreuliodd gyda'r tylwyth teg, heb wylo'n hidl wrth gofio am y bobl fach garedig.